Assalamu alaikum, ibá Arkan Times, Ruáingar hóbor. Aijja mongolbar, Meir 30 tarík, 2017, aijjar hóbor óilde. Meir 30 taríkor din Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye Bormar hókumotor ulda statement niyalai diyé de yíanoré zana giyé. State Councilor Office Information Committee Ruáingga musolmanor ulda ulda hóbor ókkol lekíyoré sára duniyairé zanai dedde iínoré Arkan Rohingya Salvation Army torfóttun hosúr diyoré statement niyalai diyé de yíanoré zana giyé. Ruáingga musolman ókkoloré noya elzam lagai lagaiyoré gereftar gorér, marer, aró rape gorédde iínoré ulda ulda hóbor ókkol lekíyoré sára duniyairé zanai dedde hétolla bóli ARSA ye statement yían niyalai diyé de yíanoré zana giyé. Yárbaade Ruáingga musolman ókkoloré mari mariyoré aró añzai félaiyoré Arkan Rohingya Salvation Armyr hosúri dedde hétolla bóli Arkan Rohingya Salvation Army híinoré beggúnoré hosúri diyé. Hás gorí añára nogorír, kintu iín Bormar hókumote noya hóbor ókkol lekíyoré sára duniyairé zanai dedde bóli hoiyóre yó leikké ARSAr statement. Mongdor doine Háñcuratar Modina farar uggúa Ruáingga luwai táikke de héçe gereftar goijjé bóli hoiyóre State Councilor mazé lekér, zibár nam Abdur Rahman, bafor nam Fozol Korim de yíano zana giyé. Ibáre luwai táikke de héçe gereftar goríyoré kanun mutafe zeddúr gorá foré héddúr gorí zaibou bóli hoiyóre yó lekér. Ruáingga musolman ókkoloré Bormar hókumote zulum goijjé de iínoré tazarot goríbolla bóli UN Fact Finding Commission banai diyé de ibáre sordari goríbolla bóli Advocate of Supreme Court of India Indira Jaising hoó de ibáre sordari goríbolla bóli zimma diyé de yíanoré zana giyé. Yárbaade aró ítarar sáñti hísafe Sri Lankar lawyer Radhika Kumaraswamy hoó de ibáre yó zimma diyé. Yárbaade Australiar consultant Christopher Dominic hoó de ibáre yó zimma diyoré tin zon baiccé bóli hoiyóre Dhaka Tribune or mazé leikké. UN Fact Finding Commission olla bóli tin zon baiccé de héçe bútore India, Sri Lanka, Australia ttún baiccé de yíanoré, kintu kessú kessú Ruáingga musolman ókkole antas gorédde Fact Finding Commission ibár mazé yó honó ekkán bála notija niyali noóibo bóli hoiyóre antas gorér AT correspondents. Arkan state ot mazé tufane mariyoré becá beci luksan goijjé bóli hoiyóre farilla ókkole zahir gorér. Hás gorí Mongdor tulóti cúru gorí Miyambiya Aikka foddó loiyóre becá beci Ruáinggar gór ókkol luksan gorí félaiyé bóli hoiyóre farilla ókkole hoór. Hás gorí Aikka for Ruáingga musolmanor IDP camp ókkolor mazé modot goríbolla bóli yó aros gorér. Yárbaade Miyambiya mazé yó becá beci luksan óiye bóli hoiyóre hoór. Mongdor mazé, Mongdor uttore Bura Ciddafara, Ruáingga Dok, endilla doriyar hañsaloi ze zaga ókkol asé, iínor mazé yó becá beci luksan óiye bóli hoiyóre farillaye hoór. Hás gorí nizor egana guccí ókkol zeçé zeçé asé, héçe héçe tuwai tuwaiyoré modot goríbolla bóli aros gorér. Ar zará egana guccí nái, ítara ze zagar mazé zulum ókkol háiye, e manúic ókkoloré modot goríbolla bóli yó aros gorér. Yárbaade Bangladecor Teknaf ottú cúru goríyoré Koksbazar foijjonto Ruáingga musolman ókkolor halot becá beci hóraf bóli hoiyóre farillaye zahir gorér. Hás gorí Ruáingga musolman ókkol becissá Koksbazar adde Teknaf asé de eçé manúic ókkoloré lari félaiyé, lari félaiyóre kessú manúicor gór duar ókkol báñgiyoré lou lanot gorí félaiyé bóli hoiyóre farilla ókkole hoór. Hás gorí Teknaf adde Koksbazaror mazé mobailor lain óddo bon gorí félaiyé de hétolla bóli ehónor halot aijjó cúndor nái bóli hoiyóre farilla ókkole hoór. Ehón kessú manúic ókkol mora giyé, ar kessú manúic tuwai nofadde héndilla yó hóbor faa giyé. Dhaka Tribune News. Tin zon foijjonto manúic mara giyé, 20,000 foijjonto gór ókkol luksan óiye bóli hoiyóre Bangladecor hóborot mazé yó lekér. Yárbaade cyclone Moraye Sri Lankat mazé 200-or uore manúic mari félaiyé bóli hoiyóre yó Sri Lankar hóborot mazé lekér. Yárbaade házar házar manúic ókkol górottún louri zagói foijjé, aró kessú kessú manúic ókkol añzi giyé bóli hoiyóre yó hóborot mazé lekér. Hás gorí cyclone Mora hoó de ibá Borma, Bangladec, Sri Lanka tinnán decót mazé ekku fúañti 29 taríkor din raitta lóti cúru goríyoré 30 tarík foijjonto maijjé bóli hoiyóre online news ókkolor mazé lekér. Yárbaade Bangladecót mazé asé de Ruáingga refugee ókkol hás gorí noiya noiya Baluháli thal ókkolor mazé ar oinno oinno zaga ókkolor mazé asé de Ruáingga musolman ókkoloré nozor diyoré saibálla buli aros gorír. Kiyólla héen goillé noiya noiya gór bañdíyoré táikke dé iín becá becí noromor hálotot óiye dé étalla buli báñgi súri becá becí luksan óiye buli hoiyóre rifuji ókkole yó hoór. Yárbaade Teknafot mazé asé dé Ruáingga musolman ókkolóre saibálla buli yó aros gorír. Ehónor hálotot mazé Teknaf adde Koksbazar, Kutufalong zaga iínor mazé zedún Ruáingga rifuji ókkol asé, becá becí noromor hálotot mazé óigiyoi buli hoiyóre fareldaye zahir gorír. Mongdu Doinor Nekrasong fulicor uggúa bují, zibár nam Thiying buli hoó, íba loiyóre, íbar fulic ókkol loiyóre dottor mazé, rastar mazé tinnúa manúic deikké. É manúic é tinizon óiye dé Thé Laing, bafor nam Usen Thui, Mok, 38 bosór, Reom Rang hoódde fara yíanor, Thúe Rung, bafor nam U Kawai, Murung, 35 bosór, Watching hoódde fara yíanor, Thé Ong, bafor nam U Kimpo, Murung, 35 bosór, Kaingri hoódde Murung fara yíanor. Ítara tinízonoré andacá laiggérar, sáik gorí saiyé, sáik gorí saiyérar, parsel baindá fañssúa bandi faiyé, ar uggúa síra uggúa WY hoi leikká asé dé uggúa bandi faiyé, héçe ín beggúnor mazé WY 10,000 foijjonto faa giyé buli hoi zanaiyé. Aró Super Kembu CZI hoódde saikel ekkán faiyé, mobáil faiyé tinnúa, cúnar síyol faiyé ekkán, óñçi faiyé uggúa, átor góñçi faiyé tinnúa, thiañ faiyé dé 2,90,000. Ín fai baade ítararé aró sáik goijjérar, tuáñraré iín loi hone de feçáiye dé en hoiyérar. Ítara hoódde, Kaingri hoódde Murung fara yíanor óucóre mu, U Kimon Seng hoódde íte añáráre, iín hoódde tuáñra zodi aññí hoóide zaga yíanor mazé foóñsai dile, tuáñra ekzonoré 1 lák thiañr dóre diyum, en hoóiyoré añáráre de feçáiye dé en hoóiyoré yó hoiyé. Tói añára zar de feçáibo hoiyé manúic híballa yór mazé boói táikki dé en hoóiyoré hoiyé. Yá baade zettór mazé U Kimon Seng hoódde Kaingri fara yíanor óucóre mu ítare górot zaiyóre sáik goijjérar. U Kimon Seng hoódde ítare loon nofa, duwá dui nali guli faiyé buli hoóiyoré yó hoiyé. Goto 28 tarík roibar din Ledar kemfor uggúa Ruáingar gura fua fottot feñçaiyóre besi kini há de héndilla uggúa maincór fua rastar mazé fot feñçaitó giyé dé éçe tin sakka thomthom ekkáne mariyóre gar gusto susto hánda hánda zorái feláiye. Yá baade thomthomor dhraibare yó kessú nohoóiyoré giyói. Hotún baade thomthomor girós aáiyoré 2,000 gúa thiañ diyoré giyégói. Héndilla añárar Ruáingalla Bormátó cánti nái, Bangladecótto cánti nái buli hoiyóre Ledar kemfottú manúic ókkolé nizor ocánti